Assalamu alaikum. Война. Berichtol april шезер трепел шуду война литсахт ял Берлинер хейнса Джахаралер хейнса война беритсахт дела шевега машуэль хезисо хезиха этиш хезица хез как слышно, как видно, да. Так. Иса на месте машуэль Иса. Ассаламу алейкум. Так, хезисо YouTube чё хезиха этиш хезисо наушник шилш хешхермек соваделос шо все дикхезисо дикхез. Так, шавега машуэль. Вей стрима YouTube канал тяю, канал реалити и TikTok канал тя Аслан Арцуев. Нохче чуавол чуй фашистски Россия шавол чуй. Лайк, мовати комментарий, моват маязия, яджа моего видео. Хаж безопасно душун, хаж мегар душун. Кидега шуб безопасно шукараюшун. Лерлу алш дойль нохче гам. وين عدو اللوشة أوكرانيا دول حالدوزيت لا سونشون دايرن سوتكا تسايزر بخباي شوز داي إيت مجگي 1530 مجگي ويني لزيني بار تانكي وينا شوز боевой бронированной машине وين دوز داي بار артиллерийской системе وين تسا РЗО تسا антиаэркрафт систем تساباي شوز БПЛ чуяйтан қобай шиит автомобильный техник цистерны юин спецтехник таган урожай елчок терду шоуз цайт 51 спецтехник. Короче, день урожая сегодня спецтехники, да. Слава Украине, слава ЗСУ, духой. Борящиеся против этого зла, абсолютного и беспримесного. Абсолютного и беспримесного. Так, когда был вчера, комментарий шурхашен, махет, да. Таган лерсе стримце бежлоес хагуллу хан аль тиланас время собираться волкам аль. Так, асар хунд аль ну арва дюйц дукканю ну война хагаряха ситуация хитслущу чох хитслущу ама хилланс хитслущу подлостиц коварствоц тешембехц ямортлоц хитслущу. То есть отцал ямартлунш отцал тешембех шхел был война хинц уж лицемерие шиоцери ямартла шиоцери ямартлуна шиоци гойч ханти кашмек шухвайн бусал дин дюч вошал дюч قاعدة дюч дат мостри хир был шбухой дат бюрчаря. Всем салам, витаю, шалом из Белгорода. Владимир Рабинович, шалом, дорогой, шалом. Слава ЗСУ. Вы уже в Белгороде, я понимаю. Отлично. Желаю вам сил, стойкости, отваги, здоровья, смелости, долгих, выносливых лет. Силы вам, мужчины. Так. Можете рассказать про случай в Чечне. Марик Асаилов. Я вчера, позавчера, по-моему, рассказывал. Вы пройдите, посмотрите. У нас стрим сегодня на чеченском языке. Об этом, может, я тоже буду говорить. Но сегодняшняя тема не об этом, в принципе.
Так. Так, юга. Дүйчілер ой. Хинца таган Камелдешу, госсекретарь Соединенных Штатов Америки Марко Рубио. Марко Рубио с динуаш аллақин с Россией перемирие яцайо. Цуцаяха шаш адучдуис. Хахитаряха о подозрениеш. Духчне махиллара шиекунш. Духчне махиллара Путин игреш вош. Запад. Iets договориться, die до бош. Тацум шалуш американшен. По идее американшен интересно долом халуша. Ишт игреш бух да ца перемирие, игреш болчук тербат. Цундела американша хинци камелдина диношту дүйцек дахар диноша худиношту Пасха олшту христианский праздник дор, кешне праздник ждош. Таган лерч дюна понедельник качал за дедина праздник что Германия шаегу ходной дол что куза. Так и Пасха ханти коча так Трампу Байде дукция лоштега президент вальчул да первый 100 дней он цацу первый Байдина президенту худина ша дир дуэл ша президент Волшхена, выборщил Шхена, ша инел обещание, ша дельдол дешнаш нари шхоч доцедо гойч. Байде дор, от байдина ха Трампу дукку хумадина, ша эллага гойча дина там границы чубахкар кидек беженча кидолхума. شادو قوش تخيلتين بعدك ديش ساندينات وامسة بو باغر ساندينات وامسة تبل سوي ساندينات وامسة بوهن باغن خيردو غاسق شرط وام ست بيبو بوتين مورد اوا ليلش شاش بري ميريا ده ريز دول ملوش اغو غوش اقيت ديستخليتو بوش بر تاخ ميقردو دواي ديستخلو الا هوش شايا هيل حيز دبول بالله هيلا كوردين شو تردو امريكان شن هنسارة كيرناش تبو دينوش بو تاخر Пасха редукция дүйцек так менс бахнаш керстин лардеш бушаш боша бу и Марко Рубио у хажде крест дылш зац болча лемош доеш ахкар дололц лемош деш ну зац болча иш доеш у хашаш деш сан кипши тёш нышт хажде аху илан ишт июша керстхилер гойч так и керстел праздник керстел дес динош христианский дес динош ушчацан мегал долчу терду дес долчу цу диношка нах чех бахкеш вукиш то и том чех цабаха сат цабаха шаш шайн уже интересно да что духу кыгул что был американш кишаш переговор ширяц бог доис да полностью там уба Трампу я украинш вацахоша за стол переговоров переговорщик вацахоша Украиншен та санкция ширю герза ума вот сатирду весқица хоуша Украиншен шорт герздурду бар. Инзо қаде дина гастер долштуш сун хақиетар я гасқша инз ишчен ультиматум ваттич юбол мек и қи чомайрема байци вайн маха гасқи просто хилланци бюралци дуцерше мелилешти. Да цера и туам сетинчулга яқи изменения шулурю. Сразу эскар чудигарду европейский, инц уже чудигандец анексан. Ну иш движение хирюк. Ах, вея нохчи охуман кичхелди что. Полностью Россия шиедемери уже даюичу. Шиедемери дацаяга кивари антиоч. Шиедемери юичу. И юрца юойта, Россия юрца юойта, так шашинил преступление, ша жопца дала غاسقش دقم دالوردو اینز امریکانشان دالوش بوش ترکشان دالوردو تریز اون شاید دی دکتر تاغان موین مخاطره تاغان ساقها انبیان غاسقش طالبان بوشیل организации афганский талибаню сердце ущерб террористический организации яцел таган ФСБшный суду российский ФСБшный суду Исацамбина, ишки террорист бацал. Игра дук даду олуш.
بوصل جناغن بوصل ديندوش بول بوصل نابولش بول نابوي سان دوحل شاش بيش خيل بول بولخ رسي نو قيشارة دالشي بولير بو إذا قديقة ديتي ويتاخ طبعا وين هو خيردو وين هو بايد خيربو وين هو زي خيردو إشادقة قيت واي طبعا حايشتشا قان لما أتخيردو تاتس دولوم شغا حقيت ولوال شاحون سار طبعا بيش بول نيقحون جيتشا قانا حوتون كيتش خلشا حوبيردا وروات كوك يقربات كوك جيربات اونيت تسندلا رومش وين ويش دوشن تات بولشان ارن خيتا بايد بات الخيتا شوخ ويش دوشن وين طبعا وي سيري دكشخينا او دين زابدو او كوي طبعا او زار زابدا ما يوروبا ما شن بعدك دي زاد دقمانيوغا участие يشن наблюдать до تاحوس اما دقمانيوغا участие يش باتر يوروبيج und alcha قيرة نور جرماني حيويتر يقوي جرماني ارمي تغيلا ارر وقشليل دي شبتسلوش تغيلا تروي ميروي توام شالله دنيا نيوغار توام نيمتوي اشن جولتيا إزاي بقوة تغيلا أرمي خلا يشتغل على لشل سبيتسلوج ليلة يشتغل دقوم يشتغل غير تاخ دقال برشة كورسي باتق دقوهم خوش باتق وش ده просто حالتا هيت دين دول تيتسكواردين دو يشي بعك حبيل لزبول إسان وي هما انتا هما خوش بات إز بقل دولش دوشن بقل دولش دوشن سوتو نختي شواتر يوغ قيتوغيش قان خوشيح تليل دو ألا خيتر أما قان دقوهم تخا تاق ويسيري دادي قرا إز وين جوين تأمع ويداير لوق زيخي لوين غاسق شندو حد أقسيري ويسيري ويدادوغيش خينا ترك وي غاسقي تعنبو الخيتسون إدنك هندبو الخيتسون ترك وي يق متك بولش خو يوروبيا غاسقي رزويت كتاني غاسقي أجينش تاني شون دائما تركوا أجينش كرير بو تحن بوش دواتري بوش ناقواستي بوش تحن ليلش بوش نوخش موات بوش بوش يابرشا تحن ليلش بوش تاق تورция يو كوكاس سنتر بوشل турецкий сайт удугос лилио боис حالتنا удугос лилиو حالتنا وعيدل сайт خلا يوز تولتيا وين نوخشي انتريشتي دايل сайт يوز تسر دوتا جا سيري دغن وهيت دلتا دلش короче تيادوش دولش حالدر قوي وين مثلا دق دوغيس يوخيت إسرائيل عندو حالت وان بالج إز دولير تر شا دولا وقرا короче بيو ميلدك جوكتشن دي توحشا جوكتشن دو حالت وان بي بوش تا اي كانال ديش شاش توان بيش بات ليش بات تير جرقلنا تير بيرشا ليش بات تا هما دات اي كانال دубош вол удугал первыми нападем на кафиров в 21 веке دوحرش веке دوحر وكافر شنت إليتر دوي ألا وين كمباينش تسيز وين تكنيك تسيز وين ماشينش تسيز وين غازوات ديز جخات ديز بحقيقة ميل دينا ودوان تورتي داوان تورتي عشو قي عشواتا بو ديك عشو بو هال بيجنش لاجرش كاليلشيش تخلو لوش ليلش وات بو شي ديك ديسينو دولشي يقتر ويلشي ماتو اشت عشو بو إشت إبوال بو أتنا وين دع بيشوك دخ تركوا شي غاسق شي يقع تسليلتشا قطع أبسنيني يات نتار إمودو تار تسأول تنوخت شندو حالت وان بيش دو تنوخت شي تبيز إيشا إسلامسكي تيروريست شندو حالت وان بيش بو قيدي شو إسلامسكي تيروريست شندو حالت وان بيش بوشاش بوشا إدوش بوش إسلامسكي تيروريست ويدو قيدي شو قوز عشو سوء وشون إسلامسكي تيروريست قوشو عميلا وشون
цен لا مليئنا турецкий спецслужбшан и غاسقي спецслужбшан لا مليئنا إنسان غاسقي تعنا شو تعبات أما تركوا بقوزا Европе خزنيسن весёлш шайпа ната юқиолш пачалқиолш масса наша разведка юлш шайшаду луқдолш аш букуза туркой да чундела туркуаша غدنا الخيط سون خيط سون جندو يسيشين برگن جني خيزدو туркуаш خيل مكشبول نخبوي турецкий разведка Кавказ центр Мауказ центр قوز Европе عبيش اتس أستريا عشبيش قوز جرمانيا عشبيش فرنسا عشبيش اشابيش وينا حلقول بيش ويا سيري دعبغيتناش بوشون غاسقش تاني يقع غاسقش اشت اتونش باتس قوزا اما تركواشي بوي تير بوتس اتونش قيدي شو تنديل يقوزا ديستوات ديش روسيسكي агентур قيدي شو تنديل برازني خليتا وي تمسو عبد الرحمن وي بيلاكي وي إشايل غاسقي агентур да تحلقوا لنا قوز Европе Турция عيش да تعمو إيرات بوش دي بوشت سويشت وين تامشين خيط وانا هو شابش تعش بقولي خيط بدير تعش بات شابرشم تعش تعش بق ترتاني وين دو حالت وان بيش بوشونش ايدي شو وين دو حالت وان بيش بوشون دو حالة وين تورتي غديش خليوشون خايت دو حال نو وي غديش بيش وي حل بويلش بيئة إش قايتش ما بيلناها وجي وين غديش باتش شيغوق ديش بوش تغينا باتريش وين غديش راستا إش برنامج يوز غاسق شوي دوي أردو تغان تورتي نو سون غدو سون يوخا إيت أجنتو турецкий سون غديش غاسقي تركوي تعشبو وين دعال إش تنووشن ماستري تبيزن بولش بوش نو وين دعال إش تعشبو пример душ масел душун далдеш соцау сун юха ит туркой агенту сун буйха үш ботиха сун үш сун бие дат вацашма дуй сун гадеш буйш со гасшан дуал туан беш гаск со уи гаскшан со шей моста уи махай вож гвандаул ит агент со уи гаск со уи ха моста но вож гвандалел ит агент шун массерна сана ости буй гина إيه شو سنة وستي بوي ستيشي سون وديش بوي شابش بو سو يقوم شون إيش إيه شو سولت أسود عما ويلني ها غاسقي تركوي وجيت عن شيء وقدي شغل إيش دعال وين بوال بيش بوشون سو نخ تيش واتر دوتش عيرا واتر публично под запись са проблем шица цахили хинцей ушхилю яха шунсун غاسقش زين بروبليم شوي تاع ميل بروبليم شو دقادق دي تيشك اشك ديتن هينت اش بروبليم شو تي خوش بروبليم شي دوشون تاع بوسل دين دوتر دوشون تاع غازوات دوتر دوشون مجاهد خير بوشون اشتملوي خير بوشون جنرال خير بوشون اشابش خير بوشون سو ديلا والوي روشون تاع سو مصير اجنت وي روشون تاع دا جوكتي اجنت امريكانسكي اجنت قيشر اجنت غاسق شوينا سو اجنت اخيرا ويروشون سو نو هر تصديتشي هر وين تصدوزيتشي وين بيردا دوكشدوي بيردا ديكياتشي نادو بيردا ديغانوي قي وين ده هما دات تندلا تركواشت بول نوخشي بوي ترجع على سون شاش وليل دو شون خديشون شاش نوخشي باتريوتش دول شاش نوخشان ساغاتيش تو بوش دلا ايدي شو قوزا دوكو يو جروبش دوقويو توان بني تأميو خاحيزني اشتاتليلي تركوش كابيكشقش لا تابيش 100 евро بيتا قاچا $100 بيتا قاچا اشت لا تبيش بو دنيا حلقة مثلا جرجع ويا экстремист ду террорист ду представитель ду оказа министр иностранных дел вар Шобле Бош веллейс видео са канал тяю YouTube канал тя сутя цу Бог ширал дер Бог шаш цугена и национально освободительный борьба нохчи исламский терроризм международный терроризм из Алла цуна татуар ширал дер Бог министр ой камел дя шойк خير немецкий хилвол министр
Цен масана хаахуш дин дуиз. Хит цер из тилаацарх ишт идец элэр. Цен масарна хаахуш. Что вайца исламский тире немчам игин хилмег. От туркуай буи цен хуш дарис. Цу туркуаша нюк абар вай нохчи. Масана хуш дарис ха дишчан дats. No вай ишт ипалхилла. Хинс сновой силой дулеш ду туркуаш шай болх. Islamski bolbu, busal bolbu, šābins gurbušun. Nohči kultūr sāma khas khirishun. Nohči yaum o dik khirishun. Nohči dugar il khas dugar khirdētšun. Nohči qon rī sportsmienš sanč o nakhir bētšun. Nohči zudarš sanč o khazi mehkarītam. Özdi isht khirbētšun, qinash khirbētšun. Iz vain turietski propagandu no dulir dušun. Cats bolčan ākšanaš iz kadīravi rušun cēr. Церкви системе демократии, свобода. Демократии Бога, вейга айдал хирду Богду. Простой надуй демократас. Народа власти, омяду Богдуис. Да, разные возможности, гергал нах подтягивать, бо коррупцию хуль, шадик хуль. Но тагалеч дина, вей да имам байшашка хилил демократию, вей нохчи, хор нохчи, эли улш, хор нохчи, пача улш. Хилил, когда каждый свободный человек, он и дворянин, и президент, и все, он шави гукис. Мэшся гукис, да? Отсхент ир, вей дуга дина, вейна кадиров санвек вахави рушун. Так эди хазихил хажаруиз, дяхар первое время. Но полностью Турцину Бог дешхируиз. Полностью тесакхируиз. Цер Бог, цер дичум дейшелет. Но цер планчу из away plancha, вейна из вейн доузари, цулт цер Бог, цадари. Из хушхил чхена, гвайшун, вейн сири, вейн хушхил ляри, вей дугардацер, дух куа нах соуцир барвей. Израили, вейн хаар, Палестини, арабши, жукчи, туан бальшхена. Духуhum сацделар, духуhum сацир. بعدديش وجا سيري خلدر عمدر وي تيجاد وقود حقلغان بروي أخ يوروبا نو زابد نوت أخ وجا نو ألوير أتسومن الصناع أسرازو دعلوير سيري بلش إيش نو ألو تسير تندل إيش هاديجا وشيتو دديس كنيشنا نو تغنا وين خوش الجأ سيرنا دقوم ويك ساتسلوا وين خوش خل خا ديز دوي предупрежден вооружен تندل Сундел هرشادة دوز ديس قوي نوخشي كيشخل ديش دو قوي طبعا طالبان تيرورستيتسكي يحت الغاسقش ساتسن بنا تير قيلنو تير فايز باشنا قيلنو تحقا نوينس التاليب شكر حدول دو قوي سامج او مجاج اشبو تحنا تقات عنين إيشان بات تا وقاعدة سين تي اشبو بوش بول تقشراش اشبو بات قايتا تبعش لات أنا دعلوش لمنشكا عينا يو أمريكانشن شورت جيرزا ديتن أمريكان شيء تعبرتها بين ساعتين طلع دول الأمريكانش تعبغن تأخ أمريكانشا هنس الشيء دروزياش بوي شينا واسطي بوي تألا تخوش أو دوي دا تخو تيجر تونج أو خيل موجد بيت شاش مخيت سير برغت بغان خربات يتحوم خيل مك تاني وقع نو دوقا دول حولا بيرتنت دايس قاستن بوشتات أوينا أو تليبش إيش بين أمريكانش يوغتاق حقويتش سيريا وغويشون دال عيلا سواب بيد ماشوا طولم حبيلا دال ونعدنك مين يعدنك أسادي أجيانتو لدولش سيريا عيد لي والينك ميلو أسادي خيل تير بروكوراتور مخابرات والشغل تير أرغانيزات تير سبيتسلوجبي أجيانت خيلو إراكي أمريكانشان دوالت وان بوايتنو ويلي يلشتهمني أمريكانشان دوالت وان بوايتنويز تيجاها إيجيلي يقاولش الكايدي تسأول الكايدي يقاولش إيجيلي تسأولش ليلو شي إغاسقي شي تيرورستيسكي أرغانيزاتيو قيليشو أسامة بن لادن أدينتو سنتبرات إنوشن شو كيمناش تيغاغو حالتان غينا تليبش أوغانشان أمريكانش غوديش خلبو
Цултиха غاسقي شو بغان ساري حقيقا أفغانستان إتشرا لاتين شو بيا سار شين ويشفك شاك بيريل بواتن سعودوسكي ملور أسامة بن لادن خلو سن يخلي الله هر إنس عيد لوينك سوريا باز روسيسكي باز أول شات إيش دويشو شيتشا كن شيتش أتيت عيد لوينك فاكت شو ناس يوتش любой متى شو إنترنت شو проверить لولش تسون شيتشا ميجكا يالين تقشر على رسي عينو غاسقي مواتوش بيالو شين زوق حكم شين يوخي دعوي كان واخا زودا غاسقي اتقن شيتشي ينس عيد لي بيانشل قيد شو تركواي غاسقي سيري يخشبو الخيت سون شين يوقع جوكتي امريكان شيتك سقاتشي تا غاسقي تركواي بو يخش شين يوقع تاخ وين تعوني عدنك دال وزوين وقتا ما شو يوقش تور بالخل سين تاخل تغاسق دعوي كان باشر اسد فيجورا ويدمس قوسا قويسن شانيوق هر هو تيروي الترك شي غاسق شي دواي الشي تاع اوبشي تشرتا اسك دعوتنا باشر اسد دعوي كان توان بايش ما يري قويت شرا توان بيش اش ما بريش اتشي оппозицию бош бол شي قومن دحال وقي قويت شرا بايش ما يرتي شورت اسكاردوش اشلو شادل اسكا داتا دغيتن باشر اسد ودوين دياو يحقن واخوينا موسكوا تاق ايش تحن بيش بو يبولخ سوسام يوق بروبليمي تن هيو رسي تورتي ناتا يوقيو شخلر تاق تاش بويتيش وش يعبر شاول دغدوغ تاش بويتيش نو سو خيتر يا هر زون ولياني يو يقن هرش شو خيريو هر تريتوري حخيريو هر تريتوري خيريو مكش دويز مكش داتس نيس دويز нис дать. Dünya yukarı nizam doğuş, that is человеческий принцип, мораль doğuş, that is, но иш докош, демократ бош, о, за права человека бош, нис ванс бош, шабеш бош, но только dünya yukarı nizam te erma вальня, каря шавега акул хуль шук, that. Может быть, в курсе ду, давай, он даелла, например, Турцин, Кавказ دايل سيري دايل بوصل نابلشا شاش خير بوبو تركوا شي اجين تور خير مايوي وجرجوا بوصل دين دوت شاي خليفات غير مايوي تير تغين دوين دعم بو دين خليفات так называемый исламский خليفات османский خليفات турецкая империя из-за бусал дин тяла тешер управление было через религию дин цяни управлять беш бардах так те шорт и молнаш мабари سوينا أتاتورك عند عتيتاوش تأخذ بوصل بناخا ماشي بيسن كنتروليوش أسمانسكي خليفاتيوش تأهين لا هرش إيش بيتيشوش بات سوا شوي كنترول حقيقة بيز ألا ترك واش العدل خلمك أوقدوي دواي شو شورت مولناش بوش كول شو إنستيتوت شو عام ديش ناخ عيلمو بدوي دين ولان دين ولان إيش بوال بقوين دو على البيش نوشي إيش بوا وين خاديز دنيا نيقعدوا ما خاديز وين конкретно بات دو على مثلا بويز نو وين دو على بيش بويز إز وين خاديز وين خاي تأخ ويغوقير دوشون просто تا خاديز просто моста мечау дуата мечау дуатри кудуния нчау практически бачун مصري ويدويش بيش بوشون يجغاسقي بو قطع بيش وكونكورينشي وين بوتنسيال مصري بو إيش تعلق ويقادك هر حاجة أصلا مومنتس وش شابر زبلكيروت بجوخ كل تسنغ وشابر زبلكيروت مويا it's комментарий язинag zu Huber zu hal شيخ منصور турецкий агент خلا البيمة يازديرتو أسلام مهنتي يوال ويشيع زباني تونك سون تسجير просто оскорбление شيش تو تاهما تا عربوش مبروي
أمتع باتر بو بر عربوي بردير ويم أوكراينش بر ويتات وان بيش دات وين تيهي تنبلر بلر تمش بيش داخل غردوي باي أرتمع أحكا بقي عربو بنير ال يا إيردانير خطب بنير ال هدا ديزوي أخ عربوش بخنير ال تركوش تل ديزوي يا تركو بنير ال عربوش تل ديزوي سوقيتش موات هو الغير شو ديديك دويل رزوا ما سيرة دويل دا لويزير ما شويل تاك حوصل مودراتر أذكر بلين شي هالتا بيوم شي أزدي شوي قوي إبي باني تويش وحشن خاطر دا تساتوش تلا إيش عدبت بيش بو هالتا سبيسيال أتلي كات تويش هالتا إسرائيل فلسطين سبيسيال إيش بمجردون باني دات وعليك سلام سي ودوغا حنا بول بير بول شو أخشين دلچاني بو Ясно, привет, привет. Оман мостры дух бок худинина на уасти айдалаш юкя бани бац. И баду. Азахун хезни сирин кел күгел хочун гора ля аграния нохчи бубор сюгна ош хагинайс. Цахессу но тяцам веруат сохилч иш турецкий разведки теперь нахер будешь России связаны убийца сон, но Турция мою он гванда ищек там Турцин даелюк руководство Сирии аль. Цундель сунцайс сунцайс из так ажал мечао аслан момент сбоше гуй Америке флагюче гуй Моусбог забанит то мегардон. Asans arboy noš čovai nošči bagarboš bēc bo. Bēc, no hins dūluš duhar nošči hausel, vai cunduč madu ar šēdege tak sobardies per Petro Lišenka boš, vai zabanit savā ar šī propaganda, kuču ieču, kuču cavu var har. Mu haldu hajon, hinsa vai duhala bolesh vai gautu dieštu. كده شو وين نوحشي قام غات تلوش بوش طوان بيت وين دوقومش أبيشات ديردو وين دوقومش دوتر دو غوت شو بريزنات ديردو شو بريزنات ديردو متسبوه تعمو كده شو وين بريزنات ديش دات وين شي كوك العدت планилш лилеш ну غوت ديس потому что Кавказя وين чиркиш боцага قطوان байгати сагават потому что кидок амнаша амнаш дат кич амнаша дисан амнаш душ туам беш чубахнаш хум юх шнабелаш хабош бин национальный самосознание юлшбат уж национальное самосознание потому что теперь народность чукис дат ют кеги амнаш نوحشي чиркеши бу дайман лятнаша und als самосознание ю национальный دقيق амнаш хилла дуай цундела сага готтар вац вай ду гоуту диештеш вай гоуту герч бош да шабеш вай тван байт герч бош тана вай гатан ашара харша дол дини тяц докш ситин бугасқи
Hinza qeq sheiksits boiter buojosh. Turkošan lei, vai turkošan adal gautiesh madui, vai qitishu. Vain marshu ilgeč sagavats, vain marshu lušjelari, vain marshu illušbalari, turkoša, vai президиум правительство признатire легитимный, единственный, легитимный, vai айдал. Onet ja nochtje qom interest ja lechtel, vai айдал. Itza dider, cer شولادلا شيء أجن تورشة وين كيتش يش شوخ قرياتر وجاي كيتش من بوخ بول بويد وين دوحل تأم لايخير بو شون ثاني وقع حالزا سلوجن بو بوش بول تأم لايخير بو قي خير بو نو قردو قوينا شادقة تسنديلا عربوش غاز قي تركوية اش تحن سوياسكي انت ويديتا دوقردو غازواتن غوط دا جيغاد دا سينتا значит ويدوي شخينا وای شش نشته خیشش خینا وانت ایر خچ نشیوش وای دروشکی تو بیگه وای دروشکی تو پوتین ناس царь бош وای üç خینا Турцину джихад гаттеш дайцер арбоша джихад гаттеш дайцер цаму ума деш дайцер вай халак деш хена айдишу вай дой шхена цогас кштани хил бош шабеш китишу сондела вай цана гот диш дайц вай Украине твамба я диш дайц راسقي أكوب شو دول لا داجي هينج دول حول تاني أوكراني وبشيت وان بوامي قردات أوكراني شنتي وحدت قيدي شو تغن ترامب ودولينك أمريكا ودولينك نوتري روسي نوتري أوكراني يول أجنتور يول دير دولين دو إشاديقا إي أجنتور حتى تصنلو دير تشور قيدي شو دول عيدل راسقي أجنتور خلش عندهم داتي вы цигат эмш бобохшвел разные группы за все это время вы президиумца вы ночи омца шейбелгейтен бац ищет он бешбу хинц уже қич гоксун хинц ночи чуа батальон шейх Мансураю Украине батальон шейха Мансураю видишь что нож ФСБ тумсу Абдурахманов ГРУ ФСБ вол раски агент вол тумсу Абдурахманов نوخچیچون از اولی پارتیول تسندو حالا ایچ کیریان از اولی وش پارتیول Украина سامو حیول اتیگا گویچ بیش батальон شیخ منصور представитель бу так му хилмекш доис نوخچیچو айыл батальон شیخ منصوری Украина айыл батальон شیخ منصوری وای цавежри ду али жолшах киет мекш бу نوخچیچون ази ایچ کیریان ази бошел политический партиш Ю политик лилёш яц бош хел болнаха Украина инчаш политик бу бош нохчичун ичкерин аз бош партия үч бу ахши партия хирю газқи партия хирю нохчичун аз тумсу Абдурахманов дақайқинел газқи агенту дақайқинел хоша ичкерин аз алла оqao хилчат как раз турецкий партия хилшу нохчичун ичкерин аз видишь туркош представляешь Да, цуюк нохчи бу шабеш лилештек нохчи бу нутига таши би уиш вац агент. Лаккар кардинира ват деш ахч дахуич план мичуавиз дагойчу. Кидавега иричани тшу и агент лвиш ват сун ша улил до црич дикуду. Ша бешбек ши qom да беш бол хетча. Сундер ишца момент чуен ти хоча шадеш вайн хадиз Those days her политики صوصيش ميلدوق ايربويلا например أسر كنال حدو الشغينا تاهم دوش يعقويش سجواتر تمسو عبد الرحمن نور غاسق حوائتن قيوة بشي практически كيزقبر ناخدات بيستقل شاش بوي خويتش وين شا بيش حقوش بويلا كنال شعديلا شايل دوجاني ولا إيهون ديش دو وي دوش دول بقدك دوي وای президиуму дуйцаг, вай оканал тя дуйцага, вай омц балбол хум бадек дуй, иза иш да аргумент тяцер. Видишь, вай дуйцаг, бадек истина ду. Так, и иш да цаг ниц бац, und als bakçun, bakwan duhal eşbşbekçun, masana gurbuis. Ibit bakay, eşbşdat, eşbşi badek idit dakka. Guşgir duis. Цундел пол игнорировать вешу. Хуа эльча, а хуа бага, дат стергал деш дат. Как будто цахеш саншайн, дат. Ша дегвай дүйцек, дийца дүйч, вай дүйцек повторять деш. Аш будешь, но вай дүйч датсер. И сен деш ду, вай
مسو اغو عيرده تلده دقو اشخلش духу тилвасаг, и ты не знаешь, где правда. И правда ишлуш цегальча цу бадолчуну халга духу эшпшхуль. Цакрук эшпшхуль, шикрук эшпхул, байкрук эшпшабоя, и бадек гуш цехуль уже. Да, бадек дюсиша, мадар бадек. Ну, уже и цанина интересно, да, потому что духу кибадеш ду. Отсюда терба деш-ду. Вай дюч деш. Джим шей агу дерз деш. Я 90%. Вай дюцек дюч. 1% ты куеш чане. Ты шмаду и деш ду цер. Изван ха диез нохче. Вай иреш ду. Идешу. Иреш ду суна. Гинеец ох политя. That's a субар. Цеягар. Бях мобильсун. Просто сей опыт канал сей дол дела, о канал тя сей уэлнаш дол дела, сен гуштек ду ас дюцек. سون حجر ياسو خيوق والج دين ده سون خيوق اتحدا يجوش واتر خوشاشا بش حجوش بيلنش ايه شو ايش خش باتر امش بيش باتر هما ديش باتر اهيد شاويجا بلوجر خيل شاويجا بروباغانديست خيل شاويجا وين حيغة بيلبل شادك ديتس بيلبل تاخاتيش تاك تار دين دي تار الي تار حال جيبنوزيش سجانسان حيغة تلوش ميلج اوتر خزديتا ميلج اوتر نيس ديتا اخش ميچر دولشون شو هيتسلز ميچادر شو هون يقبر سويق دوخ مخيتنش سويق تخوتشي سويسا استوري تعتقيغيش تعوم ديتن ما ده شايل استوري دكاك نلدوني изучитин وعما يلن اتاقا يلتي استوري واه نو تسان مهتخردو شاش ديتا دوش نوخشي عودل بو نوخشي اش دائما عيغا بيش نوخشي عد يروعير بات نوخشي عد يربات دا المؤلع تاك давайте комментарии швиш وعليك سلام شراني ما شويلو Америки анонцу боцеш иммиграции суду قطع фильтровать беш бат чубухш бат нашкалат бонабахте чубитен раскшен тип элг цаго تامشين هم دوي اسا سون هو خيتي نوخشي غاسكش دعبغيتن على خيت قصونتك دقو امريكانشن خوش سن خيت قصون انورماتيو باخيتني دقو چوبغان بوتيغا نوخشي ну تعليل أس دعوة سيني هون خيت وبيرو было бы странно цари цадич غاسكشي цадич во-вторых تامشين блогерш بوتشوا вообще تامشين блогерш تاتبرشه نيتسخشي يوريش سن يور شو تعرش تسمقني دو خزاريلش اشتغل دي اشتري ну момент شو جايش تيوتس ну сун харьетаря изучать один вопрос Америка дал вопрос но сун что общий картины я суна огас агенч будет анархии сунтик видишь что ишт гох суни картин дат хуалук угол Ассаламу алейкум, Ассам. Нам не надо больше воевать. Чеченцы и так чудом остались живы. Пусть теперь сами воюют. Ва алейкум ассалам, сервал. И самый низ мысль асшун донести ягерчик. Видишь? И самый низ мыслью и дадишь дуай. Вай бина туам. Туам барахам беш бац туам. Тем более, ши махка. Ши нах, ши зудри, ши беш. Бомнаш кела хоушвин. Ишт беш бац туам. Америк мел мощный государство. Цвогу адок ши нах герза дуцяга ахча дуцяга армия юцяга ишай на даца боит. Дух герзи дух ахчи локцер. Шай цасалти даца оетик. Видишь, цасалти. Шай лахт абеш бол туам бюч бачшон. Представляешь, отцел ахча дош, отцел чо государство, отцел лёг государство. Так, а вейлер бацабиз войнах. Туам бибог мостахилви шук нохчшан. Видишь что? Хин земна, хин стекач до сурт дуй, ох сурт я но нохчи чуа туам бибог швега, иза мостахилви шук. Да. Туам бабиш зема хилла, туам бина, вай туам
تعمود سبيج كيبر بقبنا تردو هين سوي حوسردو هدوء هين سوي تمام بيه غازوة حلغو جهاد دا ديز هر ديز القايق ميل ديشوي قوي دا هالش إز بروكاتر وشون يا تركوش ليليشو يا غاسقش ليليشو أتال ليل ديش دوشونيس قطعا وما داتشون أبسولوتنا Халгоут дол это не мытьем, так катанием. Кто клюнет, того использует. Абсолютно с тобой согласен, Шарани. Ой, использовать дагяш мук. И гавель использовать вайт нагуй, шасири, санкича асан использовать вирушук. Ночи хома не дельши, двахи, бош, толумтик близко датшон. Турции хотя аргументик вещачен, чтобы Турцию милю хупачаклю. Турции Османский империи хилю, халифат юшаш бош, хабехкан бол. Массу бусалбш неан водеш. От бусалбш неан тхар водеш юхаха, нис от сдуqa дия мавална ульшол, нохчи чуе, рагаскш, на 0 уаялеш. 1 миллион, 120 тысяч бийцев уж халак бешхайна, и халифат, бусалбш неан водадишол, халифат, ту вайн водин дат. Абсолютно. Вай халак хил, кач дельчул, я, غاسقش برتبن وي شين او بيجن تلوتشش دا ديغان كرد شني حال عرب شني قيچان دو حال تمشبا شن لوچك واخوش بغيشتن تسونا وق ما تخيلنا الشاش لتر بوتي شاش سالتي خيربوتي غاش سالتي خيربوتي ترجيت ما جيتنا ايش полностью ассимилировать бина моту шават Турция практически цасаг эт воксаги эт иордани руян ца нисла и ночью мотуш бисан батига из целенаправленной политики царящих така ويكنسا حلو تيهري وجيبوشل Турция империи цу Турция империи но просто ой лейш ночи хал Атер дийца дүйч Украина душу кегина бүйцас темлой бүйцас шума дүйцар корзадуан деш шаш деш дег ниса хич кимун бохкар бу мох мух ницит цабахч бош тат хес коен камилш юк ялешол аргумент ницит цабахка ой ваш там цабахка му бохкар ой бош и аргумент юк хеш так вот цан хуман ой лейш нохчи темш беш беш кибеш от Турции но ше демократический илш, светский илш, светский. Цу Турции конституция, а и куз Европе шико конституция, а биязина даться. Вот сатиш христианский и уж бусурба и демократический государство. Светский Турции но халифат хуатёйтарю, бусал пачал хуатёйтарю, хуатёйт луар дуцан, хуатёйт луар дац. Из подавления хрю Кадыров схватинел бусал почал квартирицу. Внутри России муатин Кадыровс. Меж шваттин, чоша меж деш, дозал деш, Кадыровс деш дацис. ФСБ ну дойч ду извойки, межгнеш. Видишь что? Иш межгнеш дай цала ари ФСБ ну тига цатулк ты биллан хирбаца. Саки бачки канты иллан хиряцер. И вайн масар наха. Кадыровс хиряцер, тана даяс виллар яцер. Истян уишдуис, чтобы под видом ислама Палестина, Дайалла, Арбой, сектор Газа, все, нету больше. Тига курорт хрилшу, тига, короче, море хрилбулш, бу море, так, пляж, шей, садош мет хрилшу, тига. И Дайалла, и газский инструмент ерис. Чо, Арбошах, сагат деш бешпуй, простой нагах, сунах ячунка, массера бубех, бойш. Дойш до бех боч бойш волнех. Масера до. Милуч кома вала арбоши духа. Цаши куяцте. Ама цер и хамаса уже газский инструментер. Дайалла инструмент газский шикарар. Дальше ези бусалбш наганюка управлять-то. Цаш цам боевой отряд ез чухохш. Иша айдал свергнуть да. Иша хайн критики яшвег. Вита якита кидегда. Шлил беш бол буис вайн духал. Видишь что?
Извайн Хадиз никогда в жизни светский Турцину халифат уничтожить не был. Шеш даях не был халифат. Ше вол молнаш дац мажваш даёш, хиджаб шваёш, лел Турцию. Царь никогда в жизни ее таряц. Ца халифа. И Хадиз просто. Видишь что? И ейч царя, и еху ордолш нахбат, и дючвеш. Царь и ейч, все, юшун, дахшен, альче, и ейху ордолш нахбат. И дючвеш. Цундела, и шеега обманю. И ас бишун дючер датшун, само политикш дючер датшун, вейц была политикш, потому что у Турции цел отношения, юкметка, ларе есть политикш бу. Бусалбшняга дючер датшун, потому что бусалбнаха проповедник еще шабиша под контролем. Видишь что? Дадуц, дадуцтек, далец, ули душун. Так, чертовка, шалом алейхум. Спасибо за подарок. Ара Хирию Осетия, Израиля ашел, Хирию, моя хикерёртига. Привет, привет. У вас Хиршан, Годохша, хез, постоянно комментарии, я здесь чую, швисты, истрольш, вейц, чего дикюк ночи, дух бишью. Иштум до, так. Цель стравить между собой чеченцев. Шаране, абсолютно и хирдол шумду. Из цутидал дештуис. Ну, вай первый вай дадиза куду у Европе аж был ночи, и Турция аж был ночи. Вайн вайнюк и канал наладите из, конференция ще из, активизироваться дадиз вай. Цундель тилля нас стримится, берз вай схагуллу хан. Кидишу, агент цаби ват, вай эзершду. Кидишу, цан агентан эзеру. Вай гоушакят вай объяснитичана, иш вай мостхибат, иш Турци агент балаха, иш Турцин тибуалбеш бала, иш вай мостхибат, иш раски мостхиба. Турцину лилешо политику вай мостхал, вай использовать. Отснага цяга хазка мелдин объяснитич, хаусиш енах, вай цанах дуай, цацейл шуай, вай цануманте дахлешаш, аш Турцину харбогит хойк. Турцини хар ресурсию, хар политикю, دعوتي отношения, что عدل ثاني دعوتي ما هيزدي إيش جواندا ما هيزدي مالي ما بيت إيش ما بيت تعير ده ما غيرت использовать ده ما غيرت عدل установите контакт цен приемлемый дек царь хай душун всю свою жизнь от нет алеч нам обуй عدل نيوزورов تецуиш دين بيسنبوش ده خلاقيش عش دين ديسنوي عدل إيش ناخ دين بيسنوي السيستم دي نيتنسى سخرني يعني أتنا دعوتي كونتاكت أتنا بوش تقدر تخطي توجر دوشن حال تعملوا تروش ميشرو تروش تا نخشوا واحد تروش تا نه حقوقه بيلش تروش دو تروش دو خلا بوج جينا بوج بول نادات حقوقه بيلش ترون خليفات لاقي ترون نعدنا كومونيزم لاقي ترون مريات لاقي بوش خبرش دي تنا وقردات وقردات تندلا وای روشاقی دیز نوچه وای قمیلش دا دیز ابسوجدات دا دیز کیگو دیز ارشاد لومشدات حقوش دا دیز وين قيرة ميچربو زулам мичерду Турция турецкий представитель шбуй бешбол иш бол عدل связи цара давати контакт да суну маца уишун чтобы сунца уиши хариважи соца сэнди шуал дагмадо сразу سامو داش وات شو عيدلو بوك دوي اتس عيدلو بوك اس دير دوشون اتس ايات بوك اس دير دوشون وين выгодно دوش он находит слова чтобы объяснить доказать اس دير دو но вышца тот он беш дуй то хуна халифачиш дуй обман нет обман майор 100%. Турция демократический халифат такой ленил Турцию муюалит халифат. Это нонсенс, это смешно, это обман. Что дамек шмадать?
Так, давайте дальше. Знаком ли вам ночью... Он проводил... Ночью мот бийцер, ночью цахуль ваймот бийцер, ночью цахуль ваймот. Жюк швюз, раск швюз. Умарбек. Бютдер, ночью мот бийцер хтуэш дать. Сюк боа говорит привет, как говоришь. Ночью мот бийцер дер цатуэ. Ночью мот бийцер, ночью голь швац. Вайн гинду, чуахцер, блогер, штац разные. Ночью мот амбеж, раски, гинакшон самечка, ютуча ночью мот бюч. И вопрос гушек биет, уж дух бу, да вайнюк аж раски бу, цешкич хома набу, вайсан цабица, вайсан санна бюч. Ночью бу, сюец дюшвар, гумки кант, Санкт-Петербурге ас дюшхена. Ин зох хакамол шта шуис дат, гумки варис. Ne nokçu yolculukları derken de gomki var. Çoğu büyüter şer nokçu muat büyüter nokçu muat kar son gomki o vaht sağır çoğu şey o Allah stat student dolşena. Sultan Cemaldinov yermaş çok sütün familya. İnsan o hakamu idahara kanal di lilda ulvel so ervel şena. حقوالن زالتو عشوري بروكورور حكمش تير غاسقي حكمش гулбельш тик حقوالن зам прокурора, по-моему, республики или прокурор какой-то, не знаю. Иш халду дион. Цен бюцер ночью мот. Турция такая же империя, как и Россия. Такие же взгляды и идеи. Пусть знают, что не стоит лезть в Кавказ или на Кавказ. Да, совершенно верно. Доброго Украине, Молдова с низким уклоном ЗСУ, что защищает. Доброго. Жюкч башт бабизбо. Вольф, хара туркуаша, no мальч, no, на гуматсон. Барта масерца бабиз. Масерца. Жюкти Израиль. Дуахар пачалкер, дудас хагинаг туркуай бисцагол шгена. Туам сацби алла жюкти бубар. Масерца турцица из бартба. Иду азбо. Даже турецкий агент буин, например, турецкий агент ола. نوقعتو قدات تورتيا ماير وعيت ولالش دات حويتا وبريزيديوم بارت وبيز حويت بينبول بارت بويشو توريتسكي اجنتوري تاني بينبول بارت توري سوري زوق توي بريزيديوم تركا نيتاك اشين لو اقدش تخعيد لو بوق داديز ايدي توريتسكي اجنت شادا ديز قيچار داديز او ما دوي تخعيد لو بوق تخعيد لو بوق دي галера лорд потому что он хакиш قومن سجاتش بوي تخوقن وليش بوي تندل دو не потому что он عيدل ديزي то تغين تعصع تغيلش تسمك سو вообще анархист ده по натуре ده سو вообще عيدل ويش ده الخيط نو تغن ليش سيستема تخيل الشات تغن ليش قول له الدنيا نيوماي السيستema تندل иштомдо Аят Идиго умен, стальными нервами, грамотный. Да, совершенно верно. Совершенно верно, Шаране. Слава Ичкерии. Героям слава. Слава Украине, Александр Яковенко. Закаля, цуэль дарабо. Умарбек. Хуна со стрим штагина муэцон. Да, цундель. Вутер ватсасир. Духвитен. Духвитен просто, да. أصلاً أشتعمو ويتسن وعشت خاطر دي شخيت سون تامشين دات وانا خوشر نعم ميشر بولتي شوله قدام يدوش عشوقز دات
Окей, суть в том, что он враг Кадырова, но не враг Кремля. Да, это человек Кремля, человек России. Что Эйдолан ценность Магадан геноцид яшил Израиль сбе даят что барт Хайнцбо Магадан геноцид яшил Израиль сбе даят что барт. Вольф соцақиет абочна Израилю хану геноцид ёбо ханина Израилю геноцид шин телечрена дуалуинак и все қитахума цадина وين تليش خنا ويا بوديونوسكي чудо ищеривай Москва чудо ищеривай وين تليش تلش شين تليش تعزر شبع سجويش تار إدنا نو إذا تار شين يقع شتوي بوش شتوي الإسرائيلي الله داتي هرداتي بو شتوي بو شين وش حبول تلات تعين بو سوس ويجيز دا سوس وإستوريو تقعد نوين بو دينس بيق أستن باتش تاش بوصل بو كرستي بوصل بو وش يوديش بو إيش سميش تاش بوش دات تنديلا أديتسا غاسقي بروباغانديو أديتسا غاسق شوية تشوقس حقوس إنترنت شو حاجة تليفون شو حاجة أشو и полностью анализа дадучлега далучват вот я غاسقي турецкий агент то цундель далуч дацайс я просто понимание что происходит в мире и понимание хилита объяснять дагер шо объяснять ахо حي بروباغندا تاني شو ولا أجوك تسرد ديز أجوك شبارت ببيز ما سرت ببيز قدنيا شو عبارت وبتشال قياش دلا هو فاشيست واتسا إيديو فاشيست واتسا ما سرت بارت ببيز كرومي هو ويشوي قوي تسرت أتبيشاني ميكش دويس هو ويشوي так вот ويدي نج غاس قيبو إيديو и все تسرت تاني داجي تركش ببيز بارت إيديو غاس قشتاني وين دو على طوان بيشغل بو وين دعلو يشغل بول تسرت ببيز بارت إيديو إشتغل دي إشتو حل وين تغلا حال تا تورك خرو آش تا إردغان تا مردغان تا قينغا قويغا и Путин санда чи тучуах чи Кремль чуаш awaya как бы وين дайхит ناخ دوج حيقل دوج دوينال دوج короче تركواش كديرو سنوين تعاون واخيرو دحل قال لك هو بوصل شنا دحلو أذكر كوارت باق بيس срочном порядке вож кварт тош дош хинц долвайн сурт латтерду ца свобода гирят ца демократия гирят ца право голоса гирят иду дюч такой хажукчен эл худу вольф эйнс например арбош тани шлечхелер доца قي эл хума дуй хатан عربوية غاسقي بوتيني بلا بلتون دواتري بوي مغا وقرج او حجلش دات حجيقدش دات غاسقي بوق идуч дек су шай кучу язеш шол су оскорбление комментариев язеш беш غاسقي ник шол шбук как он чеченец против арабов мусульман бош да я не против арабов не против мусульман я за справедливость понимаете Баркал Дон, Баркал. Аслан, ты настоящий чеченец, бухсвик. Уйти все. Аз бо чуан тренене. Она сонан трейдега, трененега. Она со жюкти ума бохка. По матери могли жюкти определяться дешевле. Ой, сонан жюкти юй мухи антиш. Это дизер как дать. Ишта юкир да дош. As خيد اشتا خيدا يش بوخش بو اشتو جو اتسا канал شتو تسير عديلن تليجرام شتو عمس سناش ويور انستغرام شتو تليجرام شتو اس ايلر بوخش بوسل بواتس يسو جوكتي وبوخش دات ايش ديوش سون يا جايش بوخش بو سيل اوكچوا بوتات بولچاري رومش مديت الدل اس مدر داتسول شو ملش دات Ну, а шо дитер, so абсолютно все равно, дух что дать. Так что, охерам, вахт бон, so ночи, хун, хиета, бацелиза. 2 миллиона арабов имеют гражданство Израиля, да?
Hara propaganda chillan sego. Otsun sha hudu yitsatsaha. Shiqam dubo. Sum shiqam dubo. Busalba dubo. Kesta dubo. Palestinan duhal ish bowler sun duhal bo. Hodatawo ay hudu yitski chwatso kama национальностью. Dinna religiju. Ito. Dinna religiju. Tsundela ho busal u nochi wat bo aho. Taka aho duqwarag harbu mot bit biz. Ito. Nochi abit wish that. Hotana wolf bo. Sho wolf hit that's a diza. Hal ariol wat die lef wat die emkal wat die ushit die tig. Hayazish gen. Ho nochi wat. Hayg bo ho nochi wat. Ito. Hona idinna admo shay khorshdu. Idinna dünyançu değerli ama horş dert admo. Da na tün karjuluş dert. Tün oma bol bu igenşe tün karjuluş yet. Bu sabab din dünyançu dovli nohçi doş hadekhan doy. Ediyor. Tanna del oran ya tanna mehtitse bu haydina da'wali короче iyi. Ediyor. Ху дош цахич, ху бэша цабеш. Чечня внутреннее дело России бош лел была, арабшан уж тоушва. Хоцерегу. Понимаешь? Хо нохчи оман бесполезно сагу. Вот и это дол. Гу халдуй, от холяха бесполезно хиларам шаду. Абсолютно. Пейт хабер бош сагуат сухай оман. Хо оман мостау, хай нохчи оман. Не потому, что он иштидаться, просто абсолютно гайской пропаганд проталкивать ешу. Цер, бошо, программ тихиян, те программ проталкивать ешу. Киумават со. Видео? Киумават. Ар клоун чуви ан куздец. Так, собой дешь ар клоун, штат собой адец. Ладно, Оля, рукца рульцуна, хапал бийц вольвел. Шуду сатанищ. Шей эшпшанти хойшан, да, ашл гайский пропаганд нючшел. Хириац эмир ла шурас ла бош, нег квартош, да югорбу. Да. Жахару бах цер жукти. Бар жахару бах жукти. Чо бар. Маш ой сож ни су дерес ураган делес ла маш ой маш. Уйгуш бон Хасан вежери уж. Бу уйгуш цабюц кэр. Уйгуш интересный бацкан. Гайская пропаганда, но цабюц уйгуш. Дин ты вал айзяш бушуныш. Те лицемерие мою гайшен. Лицемерие ю неграмотностью. Они не понимают, что гайск чуильшил программа объект еш бацюш. Гайский матташен чуячо программе ию цера. Хаватеш, дац. عرقش ثاني بوق عقبوي ديشك عقبوي غاسق ليلش بول ديشك عقتين ثاني شعيق شوي بروباغاند دلو اويغورشن غديه اشون صاير بو اويغورش دي بوسل بدينتو العيزيش بوشونش اون صاير بوي потому что غاسق دوطخي بول ديل كيتايتش سنديل صاير صاير بو اش دات Чеченцы-исламисты говорят, что Ичкерия в своих границах будет марионеткой чьей-либо со стороны, поэтому нужно добиваться независимости всего Северного Кавказа. Что думаешь, Аслан? Для того, чтобы кто-то добивался независимости, вот эти люди должны захотеть этого. Не какая-то группа людей, а народы должны захотеть. Я не вижу на Кавказе народов, которые имеют свое национальное самосознание и готовы бороться за свою независимость и свободу. Они хотят быть с Россией, либо примкнуться к Турции, либо примкнуться к Ирану, либо примкнуться к Китаю. Но самого своего этого национального самосознания я не вижу, пробуждения этого самосознания. Не было его в начале 90-х годов, не вижу его и сейчас, особенно его не вижу и сейчас. Объединяться нужно. Я не знаю, что такое Северный Кавказ, хотя это принято так говорить, но на самом деле это неправильное выражение. Есть Кавказ.
Кавказ — это Грузия, это Азербайджан, это Чеченская республика, Ичкерия, может быть, Армения, если она захочет. Вот с ними нужно нам объединяться. А с российскими регионами они будут с теми, к кому их присоединят. Черкесами нужно объединяться. Вот у этих народов есть самосознание. Хотя они, так как имеют самосознание, разбиты намного, ну, как сейчас разбивают чеченцев. И внедрены симулякры разные. Поэтому у черкесов тоже такая беда, как и у нас. Поэтому вот нужно объединяться. А все российские регионы, российские провинции, они присоединятся к любому региону, к любой империи, которая туда придет. Иран придет, американцы придут, китайцы придут, турки придут, не имеет значения. Кадырову метач маамина китайчан уйгуш мубай без, мух пытать бы без амош. Совершенно верно, абсолютно так. Ну, а сануман уэли нир, а салгадиц нир, что вот ролик шагира с Китаем, амбеш, Кадыров часа амбеш, гаскш аминаш. Это очень важный момент еще. Гаски метач еще, яхчон ца Кадыровский метач. Гаски, ФСБ метач, КГБ, НКВД метач еще ниш. И что, он мать диллани уже постоянно Кадыровцы будут. Цу Кадыров варил и Кадыров вар санна бюх. Гэр у ФСБ киклан шушун суча. Просто для батюш тяга ишт ахчадат ишт влияние, ишт масам бойшабат. Царил бюхера больш, бюра больш бушун, да. Гаскшан мюта больш, да. Кристальные клопы, да. Полностью за них больш. Иштду. И цаду. Ацара Аминаеш ам бируэн, гаскшо, еш ам беш гируэн видеош. Но цаумду китайчам ам беш бар, а туркштане цан беш мабар кари болх. То есть запады цаны, ната цаны, западу баца, ната цаны, турцы цаны цан беш бар. Так представляешь, китайч ам бехкан, а турквай и бол хушбу. Международный терроризм. Сантуам бешма буйваш. Вот вам. Да. Мысль для размышления. Да. Hoša hudic büllüşbu. As Turkoj biichrena, Turkoj cer dilendol gelch tsadüche, hoša jükchen tittetochbu. Hausi is so jükch suat. So nochch su. Şudu iş Turkoj derş. Şudu Turkoj kar achnash idеш. Şudu Turkoj prikash выполнять деш беш. Суат. Я jükchi уат, я американчи уат, я немчи уат, я цанни худинянчу уат. سعيدلو بوغ ديدو اس نوخشي عيدلو آيا ديديغوس بوغ ديدو اس قطعمو بوغ دس обязаны ват. Из-за сомяш сагу, убедительно, доказательно, хундол дивду. Цан насильно сюк, цаму мадой тердец. Видишь что? И цаду. Шо жукч шардени, жукчи али бохша, шуна гаски эш büch душу. Видишь что? Жукти وای ماه که عبارن بو دیر بینتی عبارن کوکازیا وای نوچی چو عبارن بعیشش که یتقیا وای دیش خلق بنا باید یتقیا ترت توان بنا باید وای تو گره مرز عینش یا مرت بوچ عینش جکتی بوین وای دیش حدیثن دویس وای казахстане цадахш دیگه چون دیره просто как люди шунах бу просто определить да бу دویس ویشم دو قد سخیله وای ماه که تر особо وين زي دلل دات نو تغنا
قيتشك دلوشتك دايش وين تيرا ويوم ويتين واش حالات يشير وين زينش دايشر قيدر دي بعيش قبعي أبعي شوي دقوي غاسق وين دعال توام بيشبو مش عبرتك عجوكتي تغن بولين بريت وام يا دودا وزام نعتقاش بري دو حالة قبعي أخشو قبعي أبعي شو دو إتوام ويح بيش ويحدوش دو Вот из вариантов. Но сон цаум алам لا شو سويك جوكتي بيت دويلوش دو شي خارتوانت شي بيغلت تيقش شوم دات نيسو يتا غيرج شو بيغلي خارتو يوش دو сон цаумам ха имам шамалуи имам шамал шамил аварский изгилим га сон туркуаш лилиаш сэг потому что туркуаш школшка амия шука уз Германии аш туркуаш хэтчэна ше массана школе амия шукца имам шамал шей героица эльштари амируацер тахю хала дауан саудовский аравия хажцаван ит дегду Конечно, хит дегду туркоя гаски цани всю историю вай халак дешхилбу. И цакие чвега вообще политика истории цаушсагу. Это что? И гадишь до ночен. دعوان إمام شمال غاسق شنوال شي ألبادوخ شي بيرش ترسكي رسي بلغا دغيتن تير أرمي تير بلغا دغيتن شي جالواني حقويتش كلوغيا شي تينو دل أعينا ديوخ تورتسي دعوان تولت يا سعودوسكي أراوي وحاجزا وان واكا ويلا بوش دوت بوش دويل خيرو أبوش دعوان شي تورتسي شي نعمولشك دعوان سيك واخيان خيرو إيه شو أوينا شين مليون نغاس تو دوات تيشتي قاتشوت واخ قاتشر خلال تسونغ قيومات خلال تسون ديلا سواز يكتش سوء مبالش اش خارتسو يوت اش بيتش شو تركش اخчалуш туркош прикаж выполнять деш цель политик цель стратегию выполнять деш шо хадош тала суни шуни yok разницу as масерца барт бабиз бог Zu Turkisch sababiz boos. Просто царян дайма байштрон, махош байши гортанти гаски, цвабиш бараз гортанти, махош байши туркоетрон гортанти боос. Видишь что? Шейн йошо, шикапек баня, шейн лушто, шисван баня. Махош дайш, так ам на 100 лет вперед, так оман, так гортанти, махош байшиш. Трой грешат, дайтиш. Трон уиш, дать. Цадужение хил. То дойшрена, то халак дешрена, то биговой дорожки, то удичрена, дать, что сагавец, не что, нету. Ой муджаич бу, ой эмлой бу, ой онри бу, эмшбеш, такелш. И все, ты сагавец. Никого нет, да. А когда я уже русский, турецкий, кичери пропаганду. Это мне не интересно, да. Так, дальше пойдем. Всемирный конгресс евреев. Омарбек, я хочу шун шейн идите. Вахи, цахажа хуязинок. Всемирный конгресс евреев мира ладерния. Царь шаш бехкан вай нохчичва шозтвам. Хажа оказывается, Всемирный конгресс вахи, рик хадуицки шаш бехкан бол. Он дуйте. أتانيوك أغاسقي أجنتو التخيط تخيط إدوتشو يعني بريود يشو إيش ديشويات سخاون حدود سخاون شو شيء بروباغانديو أش تورцину يختاريو إيش شو بروباغاند и пропаганду أش شو ياتشك представь دايش يوغد أقابو سو تورци توات سو أمريكانش توات سو نوشي قوم تو شو شيء بيجا جوش خشوات أرسون أثر بوا غوش خنا هينت دوشو عجوشة دويل شو همش ديتوي هينت سبق ويو قال شو دول ميشر دويلا شاش بوبا الباي شاش ميشر دوشو ميشادر شو هيتسلز أرقام خلق ديش خنا هينت مجور يسكا مسار اكتيفيزيرو ديش وغيلنشون كمان تحيلشون حخيتسنشون تخونم تغيوتي تعمو كمان تسيلرم دقي ديتوا حخيوتي سجا واتستون شون هو غيلشون ميشر دويل شو ريسكا غوچا دويل دات تو قاعد نوخشن سغاتش دو بوسل دينانجو سغاتش دو بوش ميجادر شو يتسلت سون ما تغورشو
شاي عيدل سندات شو أونيت علاش بولنات سندات شو شين عيدل ديش دشو شاش بو الله عيدل ديش داتا اسمع الله إدو عيدل آلي признать да на него работать дия. Что еще? Диет ах сумут аж дюйцак искренне хитерду аж лилештек шай ом да хитерду. Шай оман шай нумаца ушаш дала. А шай айдл дишу дала. Ах извините да. Ах вай разные цели шуай да. Шо айдл да першду. Тот ай оман бокон шиешду. Амин, ураган, амин. Почему Шамиль не посетил чеченцев, мухаджиров в Османской империи, когда он туда поехал? И цахасон, хилла-хилли. Цахасон, Валерич. Так, хаусивай, тик-ток, чахуду. Здравствуйте, здравствуйте. Hitzer dinoash tushon te qochu, dinoash kirnash, bach biqi khani yachun. Idi sho. Ситуация гид слушишон. Украина вообще картин хуч душон, да. Так что вой сам дол диез, Турция аш беша, вой эдл связи дол диез. Площадки езишон, са канал площадки шон. Уж чай роушен барт бай. Шай ца объявление еза. Я сюк интервью елла. حول بالغ سونشت هرديت لأر وجديت لأر هردوال ويقومن بايدادك وين نيستك از دوتشن سا بروبليم ياتشن ويا مع دات ديستا تسخوش عدعين دات يقان لم واشتغال دري وش دري بوش ويبيردا قيسري وتصرخ داقري بوش ومش وين تقاتش تيشلش Шамиль не мог простить чеченцев, которые попросили убраться из Чечни. Олад. Чего югазван Аллауне, вай отцал кач далц. Хинца из дирду, вай ночи иш дуай, that's вай нациш дуй националиш дуй бош, та хабарш дуйц вай. На самом деле, вай тыкышма дуй, вай сан толерантный, ам дат, цана мехтя. Цана қом яцайс, сон қич қома, царх шие бейран церштуякш. Представляем, že berala nagan deschi čudo. Sun catul qich qoma. I busal boaca hiri Germani, masaniush, duqiqish cersh dat. Ta dinca qestish, ta matsadush. Hain khazellul tse qom tsetilla dat. Ta way nationalish du fashish du. Way bi imam Сюли волша вайн хал. Представляете, та ума dat просто давайте решим. Бадайдич, может быть, там турецкая агентура поработала, да. Инц уже цана тижем, обойти. Асан, какого ты мнения о имаме Шамиле? Также, как и должно быть, как человек сдался в плен, да. Сдался бы он на 25 лет раньше, и абсолютно никаких претензий не было бы, да. Джаннат Исмаилова и Ансюек, бусал динс чобал был сагатте, что деру суам ла илаха илла Мухаммад Расулла, лареш уй бог кусо, деру суам аш хаюй лардешис,
Michariela hinsuik gaat, Sadin gaat, su samet kashis reachoa. Hund gaat suik. وأسوي بقونش يتألج وعير مدايت تركوش كوالي مدايت غاسكش كوالي مدايت ألجنا سو بوصل بوي لريا شوي بوقا بوي سون جو تامشن خيتشو شو ميشادو ديلويتش دو شو واحتسوي بوخشي بقر داد ليتسميرش ماليليش شايوا حاجوش شاي قومن شاي ناغن غديش يسوقي هما تبوشك أنا نيمش تغلش داد شو دولة Евреи окрепли, бьют сильно и есть чем бить, имеют капитал, СМИ, с евреями шутки плохи. Отрывок интервью великого Джохара Дудаева. Да, совершенно верно. Повел себя плохо, не оправдал доверия. Про имам Шамиля. Да, может, суд я уже кордовин. Болевал уже, да, он это ел, говорю. Аслан, когда будем праздновать победу Украины? Не знаю, когда собираешься. Так, надо асахт практически. Почти что делает. И что душу на ежели харшадега доуз здесь. Джаннат Исмаилова. Турку бить булбель. Чудоушу, да? Так что между приблизительно вывод юхас. Агвайон, и нис хата улша хартек дите асон. Хун суамилуха. Сун ха хун суамилуха. Тахка чу ялладушек милуха шер суам боасюк. Эш бу абюттек. Busol saga dogs, zuchunga dogs, doodstol hom do adutte. Busol saga esh t-shirt, ho esh bitchu. Idea. Так. Эш бютчол Джаннат Исмаилова забанит яшишун. За ложь. За ложь дать. Кэзг была Умар Бек, а у хуят конференция, жгайски пропаганда, жгайски эшвщу беч, жгайски жикч болин, бari туам алла бюр чарях, харцую чуа, хич команд и кулшуа харцу, бех боч команд, и вей туам болин, жикти баца, жгайски бу, ФСБ. Ну, إذا ما لدنا حين تبيزر نعطيكي الصراحة تاني ذات حغاسقك الغربوخ شو إيه حغاسقك الغربوخ شو جيكش بولينا قال فاز باي غاسقك الغربوخ روسكي إمبرياليزم روسكي ميرك الغريوخ شو إيدو قاعد يشتك أو رودي بكاجتس نو تن منيني يقز جيكتشن جويشن جيكتي مبوي ديناش الشي منيني يو ها منيني ياتي حغاسقك الغربوخ شو إيه غاسقش وي داي ارخيلراهينس غاسقش دين داتسي على الامريكانش دينايز جوكش دينايز بابواش ديني مرسيانش ديني شقيش جلاكتيك دين ها باقي только غاسقش ديناي اي الغيش شو
как ты относитесь к чеченцам, которые едут в Украину воевать против русских? Есть ли в этом польза для чеченцев? Я считаю, что чеченец, который защищает свой народ, ну, с какой целью он туда едет, если он понятно. Если он против России бороться едет, чтобы Украина победила, конечно, в этом польза для чеченцев. Конечно. А как иначе? Если этот же враг убивал нас, теперь убивает украинцев. Конечно, это польза. Другое дело, что с какой целью он едет? Он искренне едет бороться против фашистской России, либо он едет в угоду турецким спецслужбам, русским спецслужбам, халифату какому-нибудь придуманному Турцией или русскими. И вот нужно понять, с какой целью он это делает. Вот и все. Алейк салам, гражданин Чкери, машволь. İştum du vejeri oil urquetach that's suman oil düçtol human tan oil eins şuna yuva dagdait boz oil yel ashtuman hinsa plotna propaganda olur yuşun oya ço nahir duşun ço leçhir duşun ço короче ya om yeş deşhir duşun ço tium yuş deşhir duşun oy masu ağuç o khir duşun oy turkoş oy reklami yuşun чтобы нас использовать. Китаук датшун, вай бокала чо дух диши, вай угар, вай дерзандош, короче, дорожки да, идичхена, да, цугена да ойле ишхелир турцино. Бежинч илочхена ойле ишхелир, решать илач бол бежинч долдеш. Хилдиш, хилдерцига, да. Ца дола цадеш. У тебя тяжелейшие условия, и будочи инца мела датар белла улею, и то ули масейра, далеко масейра яц. А шейц мютаболчан турк жводина. А просто беженцен пошел к черту Алла. Из вой масана хушту. Тига гас шбай абай итервай нохчи вай темлой. Шейн мютаболчан шбуй ишбай итервай муксар. Бегарду вайли ацуман. Гинасун из момента гинасун. И вой до за любого мюжгивать воцег массу бехки вой мостал мюжгиву. Совершенно верно, гражданин Ичкери, да и рейсхойнон. И дух вой дюцег дат. Окара шавег бехки виру, гаски бехки цава. Одинен дям елвег бехки виру, кар бехки цава дат. Шейда гадат, ишта беш бол букар. Ну, кар шей бол бирбу, ночи самостоятельно хила, шиум дада, шиякоман дахила, شيهما داخلة وين مثلا أتدوتي تنديلا وين أتنق وين تعمو لورداتشون أتا وين تعمو شابو وقدي شي شنيرخل ويليلشل شتأخر دو أت أشياء ماشا والشا ويوري دي مخلر سينتا ديرتا مسو أهو ويماشا دوش دوا خلدو نو إبي وين بيش بات إبي وين إيش بات بيش بات شون مثلا ديل ريس كل دال تاعي بيرت كيول دال ديكش اغو حيقلت قيتمت اتو بول خوي نوشي قوم شادك ايش كيري خيدو دال مولا عدي كيول ماش اويل عدي كيول